Vaco Dio, che casermon! Go fato ben a prenotare el weekend. Maria Signor, gh'è anca pien de gnoca. Adeso fo el check-in e me lancio subito in pista. Però prima, cafetin. Mi scusi, è l'ultima cialda? Sì. E me la lascerebbe, per piacere? Na merda de stato. Che fortuna porta. Infati te lo lascio el cafè. Va in mona, manco mal che m'ero portà sto par de pianele. Senti che odor de merda che gh'è. Fame far un cafè prima che riva qualcuno, va là. Buongiorno. Ma che è sta puza de merda? Senti che roba. Tenga. Grazie, sa. Francè, c'avevi ragione. Fiol de na roia del teroncelo.